Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. Alhamdulillah dina kesempatan ayeuna sekarang ke Kampung Mahmud kehadiran ini nih bus paling fenomenal. Ini bus Toronton Bin Ilyas ya, dengan apa namanya, dia baru pertama kali masuk ke Kampung Mahmud mengantarkan jemaah. Oke, ini bus paling panjang atau sangat panjang, lumayan sangat susah sekali untuk dibelokkan yang dari tanjakan itu ya. Iya, Ren, supir itu gimana? Oh guys, Mantap guys. Kita karai mobilnya tadinya. ini mana gimana? Karena 12. Lagi 12 aja. Oke, si panjang berwarna hitam yaitu Bin Ilyas akan memundurkan dirinya untuk memparkirkannya dirinya di terminal Makom Mahmud. Mantap guys. Belakangnya bisa engkol ya. Oke, baik, kita lanjut lagi videonya ya, sambil lihat-lihat keadaannya bis yang lumayan panjang ya. Oke. Dan di sini juga dipandu oleh Bapak Yaya Suraya dan juga Bapak Hendar Suhendar dan Bapak Bagus yang selalu setia memandu bus-bus atau bis-bis yang datang ke Makom Mahmud ya, untuk ziarah jemaahnya, tapi ya bukan bisnya. Operasi. Oke. Iya, panjang bisnya. Itu drivernya guys. Itu Kang Agus ya, Kang Agus ya, ganteng sekali guys. Terus kene terus. Nah, ini Bin Ilyas sendirian karena teman-temannya baru saja pulang dan baru tadi sudah berangkat. Oke, ini kita lihat dari pinggir sana Nonton guys ya, baru pertama kali ke sini. Kita lanjut lihat dari depannya tuh, anak-anak juga sangat berantusias sekali ya. Oke, nah ini Bin Ilyas sudah siap-siap. Nah ini guys, dan Ilyas segera meluncur dari tempat parkir Makom Mahmud ya. Oke, ya ini di siap. Sekarang busnya sudah banyak temannya. Itu Bin Ilyas akan keluar dari terminal Makom Mahmud guys. Kita lihat bersama-sama. Apakah dia mentok di pengkolan yang tadi atau gimana ya, kita lihat saja. Oke. Dan yang lebih uniknya lagi, bis ini
bisa dikendalikan oleh remote control ya. Nah, di sini sudah menggunakan otomatis metrik. Jadi di sini sudah otomatis ya, bisa dikendalikan oleh remote control ya. Awas jangan lupa remote control.